Ахәыҷбаҳча Алиас уахьыҩнало ашә аҟны икыдуп аҩыра. Ҳа ҳҭнықалақь ибжьаратәи аҵараиурҭақәеи ахәыҷбаҳчақәеи зегьы рҿеиԥш араҟагьы акарантин рылаҳәоуп. Ауадақәа ҭацәуп, абжьааԥны ашәхымс ушаахыҵлак ахәыҷқәа рыбжьы уаҳауазҭгьы, иахьа ҭынчроуп. Аха ахәыҷбаҳча аусзуҩцәа ашьыжь иааны акарантин аан ишахәҭоу еиԥш ауадақәа дрыцқьоит, аԥша ҩнадырсуеит. Дезинфекциа ҟаҳҵап ҳҳәеит, ахлорка ҳамоуп, егьи ҳамоуп, аԥшақәа ҩнаҳарсп, акошкақәа зегьы ааҳартып, егьип ҳҳәеит, ашәа сквозняк ҟаҳҵар, егьир хәыҷык ахьҭа ҟалар, абарҭ аԥхаррақәа ҿаҳхыр, нас инфекциа мцозар иабацо? Иҳаҩсыз амчыбжь азы аурокқәа рахь иныҟәо аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара маҷхеит актәи абжьаратә школ аҿгьы. Аиҵбыратә классқәа рҵараҟәша аиҳабы Зинаида Какалиаԥҳа лажәақәа рыла, 300-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа ахәашаҽны ашкол ахь имааӡеит. Амчыбжь алагамҭазыны иҟамыз ахәыҷқәа 100-ҩык рҟынӡа инаӡозҭгьы, нас еиҳа-еиҳа аамҭа цо ианалага, ахәыҷқәа еиҳа иаҳәо иалагеит. Нас аҵараҟәша аиҳабыра ақалақь аҿы адҵа злаҳарҭаз ала, акарантин ыҟоуп ақалақь аҿы ҳәа анырҳәа, нас ҳара ҳҿгьы аҵыхәтәантәи амшқәа рзыҳәан ахәыҷқәа зынӡак ианмаҷха, 290-ҩык рҟынӡа иҟаӡамызт. Нас акарантин ахь ыҟоуп анырҳәа, ахәыҷқәа уҳашьҭит. Тәыла ахәышәтәырҭақәа рҟынтә еиҳау адырраҭарақәа рыла ауаа ирыхьуа агрипп акәымкәа, ОРВИ ҳәа изышьҭоу ачымазара ауп. Арҭ аҩ-чымазарак еиԥшӡам, иагьаузеидкылом. Ахсынтәатәи авирус иазҷыдоуп лассы-лассы ашоура ашьҭыҵра. Аҳақьымцәа ауааԥсыра ирабжьаргоит ачымазара ршьапы ишықәгылоу ирхырымгарц. Авирус зыхьыз хәымш инарзынаԥшуа дышьҭаланы иҽихәышәтәыроуп, ичымазара амҽхак амырҭбаарц азы. Насгьы аҳақьымцәа иҳабжьаргоит лассы-лассы аҳауа цқьаҿы аҟазаара, иара убас ачымазарақәа раан ишахәҭоу еиԥш ацқьара, ацклаԥшра. Альбина Жьиԥҳа, Гьаргь Қәҭарба, Аԥсуа телехәаԥшра.